Три пелюстки жіночності – соціально-мистецький проєкт із цією назвою представили у Сумах. Його учасницями стали три сумчанки. Хто вони, розповім далі у сюжеті. Я нанізую, як бусини, плюси-мінуси на петлю, ну а ти моє послівкусіє, а ще я тебе люблю. Музично-поетичне дійство та фотовиставка – це мистецький проєкт «Три пелюстки жіночності». 21 світлина, на них – моменти повсякденного життя. Героїнями проєкту «Три пелюстки жіночності» стали три сумчанки. Це приватний підприємець, кандидат економічних наук та керівник навчального центру та студії дизайну нігтів. Я чоловік, який, ну, скажімо, тяжело йде на контакт, іменно на фото, на відеозйомку. Немножко такое неожиданно все время, это как-то я себя скованно чувствую, но с Александром было приятно работать, свободно, легко. Ну, это такой комплимент для меня, что я вот участвую в этом мероприятии, потому что как-то я себя не очень ощущала таким пелюстком жіночості. Ну, другие что-то увидели, поэтому я буду к этому стремиться. Самое, наверное, такое интересное было то, что, ну, из ощущений, что задача была у меня такая, вот как есть, да, без какого-то, не знаю, дополнительного антуража, скажем так. И действительно, когда уже потом смотрели фотографии, я вот поймала себя на мысли, что, собственно говоря, вот действительно, вот это похоже на жизнь, вот эти кусочки, которые, ну, возможно, не замечаешь, знаете, такие, как это, мгновения. Життєві моменти героїнь проєкту передав за допомогою світлин сумський фотограф Олександр Акатов. Мені хотілося зробити фотографії дуже прості. Вони майже всі практично без обробки. Просто знято, як із камери вийшли, так і пішли на виставку. Мені навіть більше того, хотілося зробити роботи, схожі на роботи сімейного альбому, на фотографії. Робота над проєктом «Три пелюстки жіночності» тривала 3,5 місяці. Стартувала у травні з вибору учасниць. Мы этих женщин выбрали, потому что именно они отражают три лепестка женственности, которые, собственно говоря, и у нас и являются таким вот основным понятием. Поэтому первый лепесток женственности – это материнство, второй лепесток женственности – это социальная реализация, нужно найти в себе талант, продвинуть его, это не так-то просто. И третья реализация, третий лепесток – это космическая реализация, божественная. То есть мужчины, как правило, у нас первооткрыватели, а женщины, они гармонизируют. Мир. Вот так вот. И все эти три женщины, они смогли собрать в себе воедино эти три таланта. Завяжи на нитке узелок на память, погляди с улыбкой, если грустно станет. Це другий проєкт «Три пелюстки жіночності». Перший презентували рік тому. Нинішню фотовиставку можна побачити у Конгрес-центрі СумДУ до 15 серпня. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини.